ratu serikali na maki en nomuni salnika kambura kena VTFM en ve singa kia da sarai. Ya na kena na singa ni kua na kena bola Mr. Mbera na Mama Koula ni utongo. Sebu ni weki laingo sa mingo wula wai ni ngā lili. E molodi undina meu sere laka weke muni. Na lesu ni sala ni weki lai aungu mia kenaki nangua se daka tu e nambange na BSP. E tege bu wasa sakana weki laingo. E ndau ke weti kena wasa ka wukada na o. Tau soi e na weindinati mai na kena soso ndame vinaka meu tewu kaiani na kena i dho. Usolo na vei talanoa me tini ka tolu na imbaki. Inongu turangan reo koi wala mbongi ni avi. Tambana ni mbula kena wanga mo venga ravi. Rosi ni vei waka mene ndarukadi. Uncle Jubibi da ukadibi vei ratau na luvengu. Ni waka kombula tu waka wuni kau ni wakadengu. No mua vei lesi aki woli e na loma i viti levo. Vei soko yake kena wanga ni mbera na nomo leso. La kemba ki tawe uni na kena mua sambola. Koro wau tai levo wata ke singa toka. Lesi sara ki levoka e na isala sadhomba. La mai viti raramba e kena wale ni wala. Thobu nandronga na nomu koro e kilai. Matangali o lewe nandronga ko kena mai. Ya wuso lo wacho na kambasi mowalai isa ratu Williame lele abula ngone wai. Sa kania tengo na titombo ni weki laingoka. Wana embaki neto wawale wata kakarona. Sanganindau tu wakasuka e na nonguonga. E nongu wale e Seaview Drive mai singatoka. E lili na loa e na ilesi ki lebuka. O rosi sala i wanga sema na nombula. Deo mai ki viti levo mengarai na idula. Koromumu te kiwo satatau isa audua. Rui mosindina ni sangana vei sao me laurai. Ni sa ngude keda ngana sa sanga wakabuni wai. Ra soli sele nona wawale ka membula mai. Musiti au ni vei talatalango e tawatanrai. Isa nona yoti ni moniti au nanuma. I tukutuku mosi au ki noda e nongumbula. Ki nona ilango na engelosi ni kalo savura. Sa kadibi koe leso na kalo ni lewe wonga. Sabu na itukutuku kina waika kedenga. Tawa ki nodi na eluma ni rarongo kinroa. Tadina kede na nganena musita ekia. Au nona next of kin kena yado indona ka. Vertau na tadina isa au ruilomana. Umbulo ke wai ni ngone ndua sara. Semba wata ke Josh rautangi langalanga. Kangasi ndua verto wa senada. Veau as esa nduandina naka na kena mosi. Ni wakila kena ndole ki koso nongurosi. Sanambalola ni wagana nanu na kena mbongi. Sasanga kede embera ni kalo sakadioti. Ndreve kede no na itubutuwa ni mbulangoka. Andi mereani ke merewai rosaluloma ratu Williame ke asi rabago solo toka. Melai liu ni tambana ni mbula ki lau toka. Widawa levo rosi na nomumbula. Ni elomu rirarama kasia kawula. Ke tau sama i andolea e mosi ni o kauta me karoni adowa ni sena kau wala. Rosi au sana waga nui ki na matako ya. Ke na nonda kalu levo menda vei tata. Sombu na waga dengo ki na waika kedenga. Namu na waga dengo wanandau ni lewa. Me satini tale ki veti na nongu e luma. Tamata vina kandina lewa na kai wonga. O na mati ni mbera na vele wai monanuma. Salu ni lolosi mai vei Andy na ulavula. Ia wike mni na ndobo de tiko mai na singa vina ke nindai na Mama Koula ni utongo. E rungodira tiko vikenda en nonda i wasini ngona ni wakatawa na VTFM. Ana vesura tiko ina na maitali tiko mai na ngona watawango ni en moniti ni mga katumai. Membalata nonda ro serikali na maki vei mamani diwa en vei mataka moniti kina wakaromboka na nomo salika